Vallahi kardeşim, ölü kere bile şerefinle öleceksin. Peşinden millet ana söyledikten sonra o ölmenin bile anlamı yok. Bu dünyada adam gibi yaşayıp adam gibi öleceksin. Anlıyor musun? Kul hakkı yemeyeceksin. Yetim hakkı yemeyeceksin. Gözyaşı döktürmeyeceksin. Günah almayacaksın. Tanımadığın insan hakkında yorum yapmayacaksın. Efendi olacaksın da zor değil la insan olmak. Anlıyor musun? Ölürken bile şerefinle öleceksin. İşte o kadar.